On the 15th of April 1989, 54,000 people attended the FA Cup semi-final between Liverpool and Nottingham Forest, which was held at Sheffield Wednesday's football ground, Hillsborough. 96 men, women and children who went there to support Liverpool died in a lethal crush on the Leppings Lane terrace. 400 more were taken to hospital with injuries. When you try your best but you don't succeed. የእንግሊዝ እግር ኳስ ጥቁር ቀን የማይዘነጋው ፈጽሞ የማይረሳው አሳዛኝ ክስተት ከዓለም እግር ኳስ መጥፎ አጋጣሚዎች አንዱ ኳስን ሊመለከቱ በኳስ ፍቅር አብደው ደስታና ሐዘንን አፈራርቀው በተመለከቱበት የሚወዱት ስፍራ ሕይወታቸውን ያጡ ጀግኖች ይህንን የቀን ጎዶሎ ሊቨርፑልያን በተለይ መቼ የማይዘነጉትም ሂልስብሮው ከመጠን በላይ በሰው በተሞላው ስቴዲየም እርስ በርስ ተረጋግጠው የማይተካው ውድ ሕይወታቸውን የተነጠቁ 96 ደጋፊዎች ተጠያቂው ማን ነው? ዛሬም ድረስ አከራካሪው ግን ምላሽ ያላገኘው በመጨረሻም የእንግሊዙ ጠቅላይ ሚኒስትር ዴቪድ ካሜሮንን ጭምር በይፋ ይቅርታ ያስጠየቀው አሳዛኝ እግር ኳስ ገጠመኝ የሂልስብሮው ድራማ። After a 26-year fight for justice by the victims' families, the South Yorkshire police officer in charge, Chief Superintendent David Duckenfield, admitted at the new inquest into the disaster that his serious failings caused the deaths and injuries. But at the time, even as people were dying in the central pens of the terrace, Duckenfield lied and said that Liverpool supporters had gained unauthorised entry via an exit gate. When you feel so tired but you can't sleep. ሚያዝያ 15 ቀን 1989 በሼፊልድ ዌንስዴይ ሜዳ ሂልስብሮው የኤፍኤ ካፕ ግማሽ ፍጻሜ ጨዋታ ይካሄዳል። ተጋጣሚዎቹ ደግሞ ሊቨርፑል ከኖቲንግሃም ፎረስት ጊዜው የቀዮቹ ነው። የመርሲሳይዱ ግዛት ክለብ ሊቨርፑል ከእንግሊዝ ያለፈ በታላቋ ብሪታንያ አንቱታን ያተረፈ በአውሮፓ መድረክ የገዘፈ ስምን ያካበተ ኃያል ክለብ ወደ ሂልስብሮው በዛ የተረገመ ቀን በቀዩ መለያና ስካርፍ ያጌጡ የስፖርት ቤተሰቦች እየጎረፉ ነው። ከ26 ዓመታት በፊት በዮርክሻየር ግዛት ሼፊልድ ሜዳ ሂልስብሮው የሊቨርፑልና ኖቲንግሃም ፍጥጫን ሊከታተሉ ህፃናት፣ ታዳጊዎች፣ ወጣቶች፣ አዛውንቶች በስቴዲየሙ ተገኝተዋል። በሂልስብሮው ስቴዲየም ከልክ ያለፈ መጨናነቅ ይታያል። ከስቴዲየሙ የላይኛው ጣሪያ የመጀመሪያ ረድፍ እስከ ግራውንድ ከዚያም እስከ ሜዳው ጠርዝ የሜዳው አጥር ድረስ ኳስ አፍቃሪያን ምቾት በሌለው ሁኔታ ታጭቀዋል። ነገሩ ለፖሊስ ከቁጥጥር ውጭ ሆነ ይመስላል። ጨዋታው ሊጀመር ነው። ከሂልስብሮው ምስራቅ አቅጣጫ ከጎል ጀርባ መቆሚያ መተንፈሻ ያጡ ተመልካቾች የሲቃ ድምጽ ማሰማት ጀምረዋል። ራስን ለማዳን የሚደረግ ጥድፊያ የእርስ በርስ ግፊያ ቀጥሏል። የፖሊስ ኃይሎች ነገሩን ለማረጋጋት እንደተቸገሩ ጨዋታው ተጀመረ። ሊቨርፑል ከኖቲንግሃም 6ኛው ደቂቃ አሳዛኝ ክስተት ከመጠን በላይ የሞላው የሂልስብሮው ስቴዲየም አንድ አቅጣጫ ሰዎች እርስ በርስ እየተደራረቡ ራሳቸውን ለማዳን ሲጣጣሩ ማሳየቱን ቀጠለ። ኳስን ሊመለከቱ በሚወዱት ክለብ ሊደሰቱ ቀያቸውን ለቀው የመጡ የስፖርት ቤተሰቦች በተጨናነቀው ስቴዲየም እርስ በርስ ተረጋግጠው አለቁ። 96 ሰዎችም ሕይወታቸውን አጡ። ከ700 በላይ ደግሞ ከፍተኛ የአካል ጉዳት አስተናገዱ። An ambulance has just come into the stadium and is making its way through a vast crowd of people away to the left. There would seem to be, from where I'm sitting here, dozens of people now lying on the ground and being attended to by police and St John's ambulance. ከ96ቱ የሞቱ ሰዎች 37ቱ የሊቨርፑል ደጋፊዎች ናቸው። አባት ከልጅ ጋር ኳስ ሊመለከት እንደወጣ የቀረበት መጥፎ አጋጣሚ ባደጋው አንድ ሙሉ ቤተሰብ ጓደኛ ማቾች አቅም ያጡ እንስት ኳስ አፍቃሪያንና ህፃናት ጭምር ከልክ በላይ በሞላው ስቴዲየም ተረጋግጠው ሞቱ። ከ26 ዓመታት በፊት የተከሰተ አሳዛኝ የዓለም እግር ኳስ አጋጣሚ ሂልስብሮው የማይዘነጋው መጥፎ ቀን ለአደጋው ተጠያቂው ማን ነው? CCTV footage, which was being monitored by police that day, shows how the crowd outside was growing by the minute. Inside, the two centre pens of the terrace were packed, but people were in good spirits. But at 2:40, the first real sign that things were going badly wrong, with a young boy lifted clear from the crush. It wasn't until 12 minutes past 3 that the first medic, a St John's ambulance volunteer, climbs over the fence onto the terrace. By then, people had already died or were dying.
ነገሮች ካደጋው ማግስት በተለያዩ መላምቶች ይንጸባረቁ ጀመር። እነዛ ኳስን ሊያዩ የሚወዱት ክለብን ሊደግፉ አልመው እንደወጡ ለቀሩት 96 ደጋፊዎች ህልፈት ኃላፊነቱን ማን ይውሰድ? አንዳንዶች ፖሊስ ተጠያቂ ነው አሉ። ካፍ እስከ ገደፉ ሞልቶ በተጨናነቀው ስቴዲየም ነገሮች ፈጥነው እንዲስተካከሉ ጥረት ባላደረገው የዮርክሻየር ፖሊስ ጣቶች ተቀሰሩ። ሙሉ ለሙሉ እኔ ተጠያቂ መሆን የለብኝም የሚለው ፖሊስም ለአደጋው ደጋፊዎች ዋና ተዋናይ እንደነበሩ በመጥቀስ ይባስ የሟች ቤተሰቦችን አንገት አስደፋ። በተለይ በዘሰን ጋዜጣ ከሂልስብሮ አደጋ ጋር የወጣው ዘገባ በርካቶችን አነጋገረ። በጊዜው በእንግሊዝ እግር ኳስ የነበረው ስርዓት አልበኝነት፣ ወደ ስቴዲየም በመጠጥ ተደናዝው የገቡ ጽንፈኛ ደጋፊዎች፣ በዋናነት ደግሞ የሊቨርፑል ደጋፊዎች ለአደጋው መስፋፋት ቁልፍ አስተዋጽኦ እንዳበረከቱ ተገለጸ። ካወዛጋቢው የሂልስብሮ አደጋ የተዛቡ መረጃዎች በኋላ ፍትህን ፍለጋ ወደ አደባባይ የወጡት የሟች ቤተሰቦች በተደጋጋሚ ተቃውሟቸውን አሰሙ። የቢቢሲው ፓናሮማ በሂልስብሮ ጉዳይ ሰርቺንግ ፎር ዘ ትሩዝ በተሰኘው የዶኩመንተሪ መሰናዶ ያደጋው ትዕይንትን ቁልጭ አድርጎ ለማሳየት ሞከረ። Finally, after 27 years, the new inquests in Warrington have vindicated the family's long, traumatic fight for justice and delivered a verdict that the 96 people were unlawfully killed due to the failures of South Yorkshire Police. ማህበራዊ ኃላፊነት የማይሰማቸው የስፖርት አስተዳደሮችና ፖሊሶች የፈጠሩትን ዝላልነት ያመጣው ጣጣ ለሂልስብሮ ስቴዲየም መስዋዕቶች ብቸኛዎቹ ተጠያቂዎች የእንግሊዙ ጠቅላይ ሚኒስትር ዴቪድ ካሜሮንም በፓርላማቸው ፊት የሟች ቤተሰቦችን በይፋ ይቅርታ ጠየቁ። Mr. Speaker, with the weight of the new evidence in this report, it is right for me today as Prime Minister to make a proper apology to the families of the 96 for all they have suffered over the past 23 years. Indeed, the new evidence that we're presented with today makes clear, in my view, that these families have suffered a double injustice. ዴቪድ ካሜሮን ካንዴም ሁለት ጊዜ ካደጋው ጋር በተያያዘ በተለያዩ መላምቶች የተጎዱ የሟች ቤተሰቦችን ይቅርታ ጠየቁ። ካሜሮን የሊቨርፑል ደጋፊዎች ፈጽሞ ባደጋው እጃቸው እንደሌለም ተናገሩ። አደጋው በጊዜው ከነበረው ስርዓት አልበኝነት ደጋፊዎች ጠጥቶ ስቴዲየም ከመግባትና ረብሻ ጋር መያያዙ ስህተት መሆኑን ጠቅላይ ሚኒስትሩ በፓርላማቸው ፊት ቆመው አስረዱ። ያኔ ከ26 ዓመታት በፊት በሂልስብሮ ለነበረው ለተፈጠረውና የማይረሳው የጊዜው አሳዛኝ ክስተት ሙሉ ኃላፊነት የእግር ኳስ ባለስልጣናትና ለዜጎች ደህንነት የቆመው ፖሊስ መሆኑንም ገለጹ። የጠቅላይ ሚኒስትር ዴቪድ ካሜሮን ይፋዊ ይቅርታ ካንዴም ሁለቴ ተበደልን ያሉ የሟች ቤተሰቦችን ያጽናናም ሆነ I am profoundly sorry that this double injustice has been left uncorrected for so long. Today's report is black and white. The Liverpool fans were not the cause of the disaster. The panel has quite simply found no evidence in support of allegations of exceptional levels of drunkenness, ticketlessness or violence amongst Liverpool fans. No evidence that fans had conspired to arrive late at the stadium, and no evidence that they stole from the dead and the dying. Mr. Speaker, I'm sure the whole House will want to thank the Bishop of Liverpool and his panel for all the work they've done. And I'm sure that all sides will join with me in paying tribute to the incredible strength and dignity of the Hillsborough families and the community which has backed them in their long search for justice. While nothing can ever bring back those that were lost, with all the documents revealed, nothing held back, the families at last have access to the truth. And I commend this statement to the House. የእንግሊዝ እግር ኳስ ጥቁር ቀን የማይዘነጋው ፈጽሞ የማይረሳው አሳዛኝ ክስተት ከዓለም እግር ኳስ መጥፎ አጋጣሚዎች አንዱ ኳስን ሊመለከቱ በኳስ ፍቅር አብደው ደስታና ሐዘንን አፈራርቀው በተመለከቱበት የሚወዱት ስፍራ ሕይወታቸውን ያጡ ጀግኖች ይህንን የቀን ጎዶሎ ሊቨርፑልያን በተለይ መቼ የማይዘነጉትም ሂልስብሮ ከመጠን በላይ በሰው በተሞላው ስቴዲየም እርስ በርስ ተረጋግጠው የማይተካ ውድ ሕይወታቸውን የተነጠቁ 96 ደጋፊዎች On the 15th of April 1989, 54,000 people attended the FA Cup semi-final between Liverpool and Nottingham Forest, which was held at Sheffield Wednesday's football ground, Hillsborough. ሂልስብሮ ከቀዮቹ ንጉስ ኬኒ ዳግሊሽ እስከ ስቴቨን ጄራርድ በአንፊልድ ሮድ ታሪካዊ ጀግኖች ዘንድ ልዩ ቦታ አለው። የ96 ደጋፊዎችን ሕይወት ያሳጣው የእግር ኳስ ዓለም መጥፎ አጋጣሚ በትሪቡን ትዝታ 96 men, women and children who went there to support Liverpool died in a lethal crush on the Leppings Lane terrace. 400 more were taken to hospital with injuries.
After a 26-year fight for justice by the victims' families, the South Yorkshire police officer in charge, Chief Superintendent David Duckenfield, admitted at the new inquest into the disaster that his serious failings caused the deaths and injuries. When you feel so tired but you can't sleep,